внимание, марш! Быстрее! ¡Qué chistoso! Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Ching, bling, bling, cut the cheddar. You ain't talking money, then you're talking no matter. Ching, ching, bling, bling, patent pockets. We take the dollar, dollar, can the damn soul stop it? Here comes the Mire la luz de arriba, por favor. Jefe, siga y mire la luz de arriba. Muévase un poco para ir acostumbrándose. Cuando esté listo, venga a verme al conmocionador. ¡Hey! ¡Tranquilo! Lo educado es mirar a la persona que le habla. Esto es importante. Mínimo, míreme mientras lo explico. Jefe, le estoy hablando. Míreme. Mire, no porque los mandos le besen el trasero, lo voy a hacer yo. Míreme cuando le hablo. Vamos, jefe, nos están esperando todos. Suba al ascensor, jefe, tenemos que irnos. Vamos, no quiero hacer esperar a los jefazos. Bien, dile tú a Lord Hood por qué llegamos tarde. Mete tu verde trasero en el ascensor. Su blindaje es impresionante. ¿Podría probarme el casco? ¿Estás sonriendo ahí dentro? ¿Se divierte? Yo también. Si eso es lo que entiende por ligar, tiene mucho que aprender. ¡No me mire a mí! ¡Mírenlos a ellos! Jefe, ¿le importa apuntar a otro lado? Sí, jefe. ¿Le debo dinero o algo? Le importa apuntar esa otra parte, jefe. Jefe, esto es muy raro. Odio no poder ver sus ojos. Me está poniendo nervioso, jefe. El último que me miró así se llevó una buena patada en las pelotas. Quizá juntos pudiéramos tener una oportunidad de acabar con el Demon. ¿Qué le parece, Inquisidor?
Inquisidor, ¿sabe dar masajes en los pies? Sé que estoy bonito, pero tenemos que trabajar. Como me entere de que tiene visión de rayos X, dese por muerto. No soy tan lindo, jefe. Más le vale que Cortana no sea de las celosas. Bueno, Inquisidor, creo que usted también es adorable. No sé usted, pero yo estoy bien macizo. Yo lo miro y usted me mira. No acabo de encontrarle un sentido a todo esto. Sé que siente algo por mí, pero tendremos que arreglar ese asunto en otro momento. Hágame un sándwich. Ojalá yo poder dormir con ojos abiertos. Vamos, eche un buen vistazo. Y ahora, largo. Le pregunto a cuál disparará antes el francotirador, ¿a usted o a mí? Sí, tengo un ojo azul y el otro verde. ¿Podemos seguir adelante? Vaya cerebro que tiene. Concéntrese en la nave de abordaje, jefe. Los marines se ocuparán del resto. ¡Vente conmigo! War! Yeah, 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 yeah. What it is so good for absolutely nothing. ¡Cante conmigo! War! Hey! Nothing but a heartbreaker. What it is so good for... Presiona el botón de pausa, idiota. ¡Preparado! Si hubiera sido cualquier otro, Es una vergüenza para los profetas. Oh, no debería haberse molestado. debería... No diría yo que no. Un arma así quizá era demasiado para usted. Lo agradezco. ¿Intenta caerme bien? Bien, pero sabe que no estamos de cita, ¿no? Inquisidor es mi héroe. ¿Y cómo voy a combatir con esto? Creí que éramos amigos. Sabe que estaba pateando culos con eso, ¿verdad? Perro sarnoso. ¡Ja! Esperemos que estén demasiado ocupados mirándome las tetas. Eso duele, jefe. Duele de verdad. Yo parezco un Grant. ¡Maldición, jefe! Imbécil. Idiota. ¿Por qué? ¿Qué tiene esta de malo? Dejo. Y si no salimos de aquí, nosotros también lo haremos, señor. ¿Marín le han dado? No, señor. Entonces escuche. Tuvieron la oportunidad de tener miedo antes de unirse a mi amado cuerpo, pero para guiarlos por el buen camino, traje este dispositivo de motivación. Nadie puede con nuestro gran estilo verde. ¿Dado? No, señor. Entonces escuche. El jefe va a subir a este tanque, cruzar el puente y hacer pedazos a todo hijo de perra extraterrestre que sea tan estúpido como para interponerse entre él y el profeta del pesar. Ya pueden ir calmándose, porque van a ir con él. ¿Le han dado? No, señor. Entonces escuche. Cuando me uní al cuerpo, no teníamos estos pedazos de tanque. Teníamos palos, 2 palos y una piedra por sección. Y teníamos que compartir la piedra. ¡Alégrese, hijo! Es un marín con suerte. ¿Qué hay del escaraco? ¿Marín le han dado? No, señor. Entonces escuche. Normalmente el señor suele trabajar de modos misteriosos, pero hoy no. Esto de aquí es una intervención divina de 66 toneladas de alta potencia. Si Dios es amor, pueden llamarme Cupido. Maté de un tiro a ese bastardo. No se muevan. Pueden oler el miedo. Y la orina. Si no querías que te sacaran el culo, no lo hubieras sacado tanto. Inquisidor. Ya has cumplido tu tarea. Ahora, muere. Quedó como coladera. ¡Mamón con patas de cerdo! Me han quitado las palabras de la boca. Fue la bestia. Mendigos turistas con la patrona de Timuelo. ¡Maldito hijo de la mala madre con patas de perro! Carajo, ¿qué estás ciego? ¡Imbécil! ¿Qué está haciendo? Perfecto. Nos ha enseñado cómo no hay que hacerlo. ¡Oh! ¡Muy buena, mamón! Soy rudo, pero... ¡maldición! ¡Ay! Cuidado, pendejo. ¡Me agarraste en medio! No tiene mucho cerebro, ¿verdad, hijo? Estúpido! Escucha, cabeza hueca, que no se te ocurra repetir Encuentre el eso. punto de... ¿Está buscando bronca o algo? Ay,